Täna on laupäev, 17. juuli ja Tartu helisevad hansapäevad on oma, ma arvan küll, täna oma kõrghetkega käes. Noh, kas just veel, aga kesklinn on juba kauplejaid täis ja ka inimesi ja turiste liigub palju, päike paistab, on õrn tuulehoog, nii et tuli tuul ja andis armu nagu Tormise Eesti palaadides. On sõnad kirjutatud ja seda on väga inimestele vaja. Kuhu täna vaatama ja tarbima, kui nii võib öelda, minna? Kindlasti tasub praegu platsile hoida, kus puhpillimuusika mängib. Kindlasti tasub ülikooli ees vaadata laata, sest et seal pole varem või aastaid pole vanalinnas laata olnud. Tasub minna meie uude linna, Tartuma linna. Kus on siis Tartumaa ettevõtjad võib öelda, käsitöölised ja kõik võimalikud muusika- ja tantsuharrastajad kuni noorte bändideni ja flamenco tantsijateni välja. Kindlasti tasuks kell 17 olla Raekoja taga, kus on Peeter Vähi Raekoja kellade kontsert koos Peeter Saani juhatusel Eesti Kaitseväe puhpilliorkestriga. See on meiegi jaoks avantüür, see on ka klaaspärli mängu jaoks, kellega koos me seda korraldame. Avantüür seda teha, heas mõttes avantüür ja katse. Kell 6 algab Hansa Pulm Tartu Raekoja platsil, Raekoja plats 3 rõdul, nii nimetud Evita rõdul. Siis tantsitakse pärast seda keskaegseid tantse koos pruutpaariga laval Raekoja allotsas. Kell 7 istutakse pulmalauda. Süüakse putru, juuakse mõdu ja kangematki. Ja näiteks, kui veel õhtul kellelgi on tõsise muusika soovi, siis saab minna Kalle Randalu kontserdile Jaani kirikusse. Nii et arvan, et need päris toredasti seekord need hansapäevad helisevad. Nii et tere tulemast! Ja loomulikult öösel tasub tulla Toome varemete juurde, kui Emajõe suveteater on oma etenduse lõpetanud, siis algab siin vaatemänguline kuuldemäng või kuuldemänguline vaatemäng Tartu võtmine. Nii et vabatahtlikud siin praegu on oma järjekordsel ettevalmistus hetkel. Nii et vaatame, mis lavastaja Margus Kasterpalu on meie jaoks ettevalmistanud. Et tulge ka Toomele! Tere, kaunist laupäeva kõigile, kutsun teid osalema Tartuma linna, kus on päeval toimub palju erinevaid kontserde, erinevaid külakapellid, rahvamuusikaansamblid, saab kõvasti ka tantsu lüüa. Õhtul on meil noorteansamblid, kelle 6 alates, nii et siin läheb, saab metalit kuulata, saab kõike kuulata, et tulge. Ja toimub ka palju töötubasid, saab münte vermida, saab telgedel kududa endale vööd, et saab lauamänge mängida kõike, tulge kindlasti läbi ja vaadake.